Bismillahirrahmanirrahim. Pakaian di atas adalah pakaian zahir. Nah, jadi pakaian yang di atas nang kita disuruh menutup aurat jelah. Jadi sembahyang itu wajib satrul aurat, wajib nutup aurat. Jadi nutup aurat itu hukumnya wajib karena sembahyang mun kalihatan aurat sembahyangnya kada sah. Jadi sembahyang itu wajib nutup aurat. Nah, jadi pakaian yang di awak kita ini adalah pakaian zahir. Nah, berarti pahaman tasawufnya berarti ada pakaian batin mulang. Nah, dan ada pakaian batin. Nah, jadi pakaian itu berarti ada dua. Ada pakaian zahir, ada pakaian batin. Jadi badan kita ada diisi pakaian, roh kita pun ada diisi pakaian. Tinta. Seperti takwa adalah pakaian iman. Nah, jadi takwa itu adalah pakaian iman. Karena ujar Nabi, al-iman uryanun. Iman itu betilanjang. Jadi iman itu uryanun, iman itu betilanjang. Seberataan orang insya Allah beriman. Apalagi kaidatunya iman. Nah, cuma walibasuhu bermula pakaian iman, at-taqwa adalah takwa. Nah, jadi takwa itu adalah pakaian iman. Jadi di samping sudah beriman, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Berarti sembahyang, puasa, bajakat, bahaji, ya kah? Imbah syahadat. Nah, itu adalah pakaian iman. Jadi mun ada orang beriman cuma kada sembahyang, berarti orang tuh rohnya batinnya betilanjang. Mudahan anak cucu kita, mudahan tabuka beribadah, amin ya Allah. Nya ada jenang ada sembahyang. Pada sembahyang tuh setumat bener. Nggih. Dilalawasakan 5 menit. Ya Allah, ada nang laju pada 5 menit. Tarawih 7 menit. Laju banget. Nah, jadi buntungnya takwa itu adalah pakaian iman. Nah, jadi penting banget itu takwa. Oleh karena itu di dalam Al-Qur'an walibasut taqwa dzalika khairun. Ulut coba debit di pinggir di dalam Al-Qur'an walibasut taqwa. Berarti at-taqwa kalibas kan itu tah. Kalau orang belajar balaghah walibasut taqwa bermula pakaian takwa. Zalika khairun. Zalika khairun. Bermula itu pakaian takwa adalah khairun, adalah kebaikan. Nah, jadi pakaian takwa itu adalah khairun, lebih baik daripada pakaian yang kita pakai nih. Ada ulama ma'arti'i buntungai libasut taqwa tuh banyak. Ada ulama ma'arti'i, coba pian catat libasut taqwa. Libasut taqwa tuh panahakan. Yang pertama ada ma'arti'i al-haya'u, malu. Mudahan kita ada sifat malu. Nya hati ini mun ada sifat malu, insya Allah badan kita nutup aurat. Badan kita nutup aurat. Apa di dalam kitab tanda-tanda hari kiamat? Tanda-tanda hari kiamat lah inta. Di antara tanda hari kiamat adalah ilmu diangkat Tuhan. Ilmu diangkat Tuhan. Dan sifat amanah diangkat Tuhan. Yang ketiga sifat malu diangkat Tuhan. Jadi 3 buteng. Jadi tanda-tanda akhir zaman, tanda-tanda hari kiamat, nggih. Ini ser kiamat juga jangan. Ciri kiamat tuh 3. 1 raful ilmi, diangkatnya ilmu. Cocok ujar guru Fahmi Jamzam. Nggih, mudahan dapat rahmat di kubur sidin, amin.
Jersidian zaman wayah ini sudah kekurangan orang alim. Kekurangan orang alim. Kalau orang bahari banyak orang alimnya. Kita wayah ini untungnya kekurangan orang alim. Nah kita doakan mudahan guru-guru kita sehat panjang umur. Amin ya Allah. Mendoakan sidin sama yang bulitnya ke seorang juga. Lah, satu. Yang kedua, tanda akhir zaman. Yang kedua, raf'ul amanah, diangkat Tuhan amanah. Jadi berat banget jadi pemimpin. Berat banget jadi pemimpin ini berat. Pinta. Mengapa gerang? Karena pun kada amanah, nah pas toh tanda akhir zaman. Apa terkadang sudah begaji dah. Masih aja mengambil duit rakyat. Yang maras tuh rakyat. Ada di dalam kitab ngaran sidin Jabir bin Abdullah. Jadi Jabir itu kan sahabat Nabi kan Abdullah itu meninggal ketika perang Badar. Jadi Jabir bin Abdullah, Jabir ini bermimpi melihat sapi lamak. Sapi itu lamak sapinya. Bermimpi menyusuk ke sapi kurus. Kan aneh tuh. Sapi lamak di dalam mimpi Jabirnya, sapi lamak menyusuk ke sapi kurus. Jadi sini tahajud mimpi seharusnya kan yang kurus menyusuk ke lamak. Ini yang lamak sudah lama, awaknya sudah lama. Sekalinya menyusul ke mana? Ke sapi kurus. Lalu sidin tabango Nabi Muhammad sudah wafat. Siapa nang didatangi? Sahabat nang paling alim, Sayyidina Ali karamallahu wajah. Datangi Ali karena anak Madinatul ilmi wa aliyun babuha wa man aradal ilma falyati babaha. Aku adalah kotanya ilmu. Sayyidina Ali itu adalah pintunya. Jadi mun hendak mendatangi aku, datangi Sayyidina Ali. Meninggal Nabi Muhammad, datangi Sayyidina Ali. Datang aja Jabir. Ujar Jabir, wahai Ali, pian sahabat Nabi paling alim, pian minanto Nabi pulang. Ya kan? Sepupu Nabi pulang, anaknya Abu Talib kan? Nggih, anu umpat betakon nah kapian nae buka. Jakanya Nabi hidup kan Nabi. Umpat betakon Sayyidina Ali lah. Ulun malam tadi bermimpi sapi lamak menyusul ke sapi kurus. Nah, apa artinya tak? Oh, artinya itu adalah tanda akhir kiamat, akhir zaman. Artinya apa? Orang yang diunjuki amanah khianat. Hidup sudah begaji, nggih, sekalinya masih aja korupsi. Itu yang ngarannya jurang, yang kaya makin kaya, yang lamak makin lamak. Nah itu tak, yang kurus makin kurus. Ya sapi tadi tak. Seorang sudah begaji saben bulan, rakyat manang begaji, iya nang korupsi aja. Nah marah rakyatnya sudah kurus. Rakyatnya sudah kurus. Nah dinten beri maras. Seorang sudah lama begaji saben bulan. Ternyata korupsi. Amanah 2. Jadi ilmu diangkat. Amanah yang ketiga al-haya, malu. Dangarakan ulun, apalagi bebinian. Nggih. Al-haya khairun minas saubi. Malu itu lebih bagus daripada pakaian. Al-haya'u khairun minas saubi. Malu itu lebih bagus daripada pakaian. Mengapa gerang? Hidup mun ada malu, insya Allah berpakaian. Orang nang kada berpakaian, anda kada diisi malu, bahkan malu-maluin. Paham? Nah, ditetak. Apa perbedaan TikTok lawan KFC? Apa perbedaan TikTok lawan KFC? Nah,
Dan apa persamaan TikTok lawan KFC? Nya kaidah nahunya sama ini kulul istibah iftiraq. Nya setiap syibih itu sama. Kulul istibah tuh iftiraq. Setiap sama tuh ada beda. Nah, apa syibihnya TikTok lawan KFC? KFC itu sama menjual apa? Paha lawan dada, mun kade salah. Bisa kade tahu nih. Jadi KFC menjual dada ayam, paha ayam. TikTok sama menjual dada lawan menjual paha. Nah, cuma apa perbedaan TikTok lawan KFC ulang? Perbedaannya untungnya kalau KFC masak, kalau TikTok mantah. Nah, mudahan paham. Jadi sekali lagi al-haya khairun minas saubi. Malu itu lebih bagus daripada pakaian. Karena orang berpakaian tanda malu. Siapa yang kada berpakaian tanda kadada malu. Bahkan ujar ulama di dalam kitab tafsir, al-libas khairun linnas. Al-libas, libas itu kan pakaiannya libas ngarannya. Al-libas khairun linnas. Pakaian itu kebaikan bagi manusia. Nggih, ampun maaf bebinian di dalam Al-Qur'an kan wazaniyah wazani lain mencuntan. Kalau mencuntan wasariqu wasariqoh. Wasariqo itu laki-laki mencuntan dan bini-bini mencuntan. Jadi mencuntan itu laki-laki dulu nyar bini-bini. Qur'annya nih as-sariqu was-sariqah. Kalau berzina lain, kalau berzina az-zaniyah wazani, perempuan berzina dan laki-laki berzina. Berarti pahamannya penyebab berzina bini-bini nang membuka aurat. Coba dada jangan dibuka separo. Coba tampah jangan dibuka separo. Nya bebinian juga merangsang lalu timbul merinjing. Nyarangsang tuh rinjing kawannya. Oh juga dirangsang, rangsang nase, kan kawannya rinjing, berarti pahamannya zina tuh gara-gara. Coba bebinian tuh ada sifat malu, ada sifat haya, tuh sifat malu di dada gitu tuh itu khairun minas saubi. Mengapa jadi khairun minas saubi? Karena al haya sababus saubi. Karena sifat malu lah maulah orang tuh menutupi dada. Sifat malu lah yang maulah orang tuh menutupi tampaha. Sifat malu lah orang itu nang maulah bakarudung. Hidup mun kadeda malu inang beti lanjang. Mudahan paham insyaallah. Jadi ulun ulang al-libas khairun linnas. Pakaian itu adalah kebaikan bagi kita. Itu pakaian zahir tuh, apalagi pakaian hati, roh kita, batin kita. Jangan kadeda bersifat malu. Wah ini kayaknya banyak manusia kada malu kayaknya. Apa yuk? Indruk sakilan tuh lakon. Nah penjakawan bupati itu buka tampaha tinggi-tinggi. Kayak bangga kayaknya buntung lah bangga bangga lawan juga untungnya juga lah lakian ketujuh juga maitihin kayak itu pulang pinta kita kada mungkin jopang lah ada orang betilanjang bebinian di lorong betilanjang kita iringi kita kada mungkin juga karena mah iringi bebinian betilanjang berarti sama gilanya. Cuma mau nyala bebinian beindruk sakilan ya Allah aurat dibukanya ada aja nama iringi ya Allah nah diminta. Jadi oleh karena itu sabarataan lalaki kah bini-bini kah mudahan ada sifat malu di hati. Malu itu namanya libasut taqwa. Walibasut taqwa dzalika khairun. Tafsir pertama walibasut taqwa khairun, walibasut taqwa dzalika khairun. Satu al-haya, malu. Ada lagi ulama ma'arti'i libasut taqwa itu khasyatullah. Nah panah yang kedua khasyatullah. Khasyatullah itu artinya takutan.
Hati ini namunnya ada takutan lawan Allah. Insya Allah kada wani membuka aurat lah, membuka aurat. Ingat akan buntung lah, aurat laki-laki kada sama dengan aurat bini-bini lah. Kalau aurat laki-laki antara pusat lawan lintuhut, kita mazhab Imam Syafi'i, paham? Adapun mazhab Ahmad bin Hambal, kita sekadar tahu aja supaya jangan menyalahkan orang. Auratnya kubul dengan dubur, berarti tanpa kada aurat. Nggih, kita info aswaja, kita Syafi'i tampahan apa? Aurat. Nyatakan kita aurat, kita tanpa aurat. Kalau aurat bini-bini jami'ul badan, seluruh badan, itu Syafi'i, itu Ahmad bin Hambal, itu Imam Malik. Nah kecuali, supaya tahu kita, kecuali mazhab Abu Hanifah. Abu Hanifah muha lawan tangan kada aurat. Berarti kita jujur, kita Indonesia padahal sapi ini kita mau umpati pendapat Abu Hanifah. Yang ketiga, yang ketiga ada ulama ma'arti'i libasut taqwa itu apa? Iffah. Iffah itu artinya bisa menjaga diri, menjaga kehormatan diri, disebut iffah. Iffah itu lebih bagus daripada pakaian yang kita wak kita nih. Jadi malu, takut lawan Allah, sifat iffah itu adalah khairun minal libas, khairun minal thawbi, lebih bagus daripada pakaian. Pakaian saja sudah kebagusan bagi kita. Ya Allah, al-libas khairun linnas, la khaira finnas la yalbasul libas. Paham? Tidak ada kebaikan pada manusia, mun manusia tuh kada sing pakaian, kada sing bajuan. Kita nih manusia, kita nih besar nih apa besar? Kulit. Mengapa manusia disebut besar? Karena manusia ini paling banyak terdiri dari kulit. Lain binatang. Lihat binatang. Ini arah kada bebaju. Ini sudah ada pakaian. Ya Allah. Kucing, nah kucing tuh seistilahnya. Cuma kucing tuh bujur ya, nolnya. Pakaian liput, cuma pakakas tak keluar. Ada bakal juga. Cuma kadang kawai, desa kayak itu kucing. Ini kucing tahu lawan ayam. Kucing tahu lawan ayam, jadi ujar si kucing, ikam nih ayam lah. Kalau kahilir salawar handap aja. Si kucing mau ada ayam, kan ayam itu kan selalu rendam, karena bulunya di atas lintuhun. Nah, berarti selalu rendam juga. Jadi ujar ayam kan jangan mau ada kok. Nggih, aku hambeli tau lah. Hambeli. Ikam jangan mau ada aku nih bujur ya selalu rendam. Ikam pang bujuran liput seistilan, cuma pakakas kelihatan. Buka kucing supan, nah jadi hidupnya harus ada supan supaya mau berpakaian, karena supan itu pakaian hati kita, roh kita. Jadi siapa orang berpakaian tanda orang supan, orang yang kada berpakaian berarti tanda kada ada supan. Supan itu adalah pakaian hati kita, sebagaimana baju yang kita pakai adalah pakaian jasad kita. Sudah paham insya Allah? Insya Allah paham. Wariknya kan sing bajuannya, nya bebulu tuh. Ya Allah, ularnya besisik. Kita dinta. Kada bagus kita betilanjang buntung. Kada bagus banget betilanjang. Apa dia tuh atayan kan artinya dua nang jahat, kubul dengan dubur munya kelihatan kada bagus, hilang harga diri, gila aja orang. Nah kemudian mulang sambungannya, suami istri adalah pakaian salah satu daripada keduanya.
Apa di Quran itu apa? Hunna libasun lakum. Betul pulang. Wa antum libasun lahunna. Ulun ulang. Nggih, hunna itu apa? Mereka bini-bini. Perempuan itu adalah libasun lakum. Jadi bibinian itu adalah pakaian laki-laki. Bini itu nah pakaian laki. Sekalinya musyakalah tuh bebalikannya sama tuh namanya musyakalah tuh artinya saling seimbang, namanya babul musyakalah. Nah wa antum libasun lahunna, dan ikam laki-laki pun jadi pakaian babinian. Jadi bini pakaian kita, laki pun jadi pakaian bini. Ngaran pakaian kan apa sifatnya ya? Sitir tuh menutupi. Nah, jadi jangan sampai bini maungkai aib laki, maungkai kekurangan laki. Si laki pun jangan mengisahkan kekurangan bini. Mudahan paham. Insya Allah paham. Ini kada laki seorang bisa berarti kalau kailir. Ya kalau lawan paman sayur iya juga. Paman sayur tuh kan kalau kahilir di kampung bebinian hidup. Jadi punya anak bagawi di kampung ini bebinian, ya jadi paman sayur. Udah boleh kita menyambati laki, udah boleh. Ampun abahnya tuh tahu lejar bebutir jer. Nah, berdosa tuh. Berdosa. Ranjang itu bahasa Arabnya sarir. Sarir itu diambil kata-kata surur atau diambil kata-kata sir. Surur itu gembira. Siapa kada gembira di atas ranjang? Apalagi ranjang pengantin. Kalau bentang lah. Nah, atau bisa juga sarir itu ranjang, diambil kata-kata sir. Sir itu rahasia. Berarti kisah di ranjang kada boleh dikisahkan, itu rahasia. Jadi bahasa Arab tuh masya Allah. Nah itu tuh untungnya itu mengapa disebut namanya sarir. Nah, jadi laki pakaian bini, bini pakaian laki lah. Yang bujang-bujang nih mudahan diisi bini. Nggih ya kalau berarti pahamannya maunya belum diisi bini, berarti belum diisi pakaian. Pahamnya kalau bentang. Nah, dia bentang. Kayaknya dulu lah, hafal jurumiyah dulu. Hafal jurumiyah dulu. Nah kemudian ulang sambungannya. Istighfar dan taubat. Nggih, atap apa ngaruhnya tuh buntung? Atap am alal khos. Karena di antara orang bertaubat itu muntung merancak membaca istighfar. Ada orang datang ke Hasan Basri di dalam tafsir. Hasan Basri ini tabiin. Nggih tabiin. Cuma Mama Sidin jadi khadam bini Nabi Muhammad. Nggih mun kada Ummu Salamah mun kada salah. Jadi ada bini Nabi Muhammad namanya Ummu Salamah. Nah Ummu Salamah ini ada diisi budak, diisi anak namanya Hasan Basri. Ah dia minta. Jadi Hasan Basri ini jadi alim gara-gara menyusu lawan bini Nabi Muhammad. Jadi ar-radha yugayyirut taba'. Banyu susu itu untungnya bisa mengolah tabiat manusia. Pinta. Nah banyu susu itu kena menggiring lawan siapa nang sahibul labannya. Ampun susu. Amailah. Pinta. Jadi oleh karena itu di antara supaya anak jadi soleh, cariakan mamanya nang solihah. Itu nih belang tinggi sambelah tuh soleh-solihah. Sampai kalau bentang. Jadi bini solehah itu kainaknya menyusui ke anak seorang, cucuk anak seorang beuntung.
Mudahan paham. Cobaan mamanya penyembelihan kada, bakar udung kada, gawian maksiat, ngintun nang menyusui anak seorang lah. Mudahan paham. Jadi penting banget pang, penting bener pang. Nggih, penting banget pang. Memilih-milih itu penting. Memilih-milih itu penting. Nya tanah gembut lawan kada gembut belain. Ame kalau bontang. Nah, gitu. Dan beresnya pun kada sama. Ya Allah, beres gembut jar. Nah, tetap. Ya Allah. Nah, gitu. Jangan salah memaham lah. Gitu lah. Nah, jadi sama itu beruntungnya mudahan dapat bini nang solihah, bebini nang di belakang tuh mudahan dapat laki soleh pula. Iya Allah. Wa kana abuhuma solihah. Itu Qur'annya. Ini mun abah mamanya soleh, insya Allah anaknya wa walidin solihin yad'ullah. Ya Allah, di mapa kita mengharap anak kita soleh atau cucu kita soleh, sedangkan abah kainya kada soleh. Hamelah. Ngaran jigin buntungnya katurunan. Ngaran katurunan tuh sunyaan turun. Ya Allah, rupa turun, kulit turun, ngaran jigin keturunan, duit turun, ya nang warisa Sulaimano. Ya Allah, turun. Akhlak pun terkadang turun. Membepak jar, menyerikan. Umpama contoh. Jadi akhlak turun, karakter turun, bahkan penyakit pun bisa turun. Abahnya darah tinggi, anaknya bisa. Abahnya gula, anaknya bisa. Ini turun. Sehatkan diri kita, mudah anak cucu kita sehat. Kan gitu pahamannya. Ya Allah, mun kita kada sehat, anak kita kalau kok kena darah tinggi, gula macam-macam gitu. Nya abahnya keturunannya ada berpenyakit. Jadi bagusakan kita karena bagusnya kita jadi kebagusan anak cucu kita. Di Quran wa kana abuhuma sholihah. Hadisnya wa walidin sholihin yad'ullah. Tuhtajul aulad wa auladul aulad bi taati abi wal ajdad. Dijagai anak, dijagai cucu. Nah, pegerang berkat taat ibadah kai datunya. Nah, jadi oleh karena itu jarang anak orang saleh itu kada beruntung tuh jarang. Nah, jadi istighfar. Datang ke Hasan Basri. Uluni Hasan Basri ya nah. Nggih. Berapa tahun sudah kawin belum ulihi anak. Ujar Hasan Basri, akfirit istighfar. Banyaki istighfar lawan Tuhan. Amalan itu aja. Banyaki istighfar lawan Tuhan. Datang pulang orang Hasan Basri, ulunina baju jualan, bagi kiosan, bedagang, betokoan, anu sunyi. Orang jangan singgah mangulih yang kada. Birang aja kada datang. Umpama contoh, Hasan Basri banyaki istighfar. 2. Datang pulang orang Hasan Basri, ulun kalau kahilir beubat, kada mau wagas, kada mau ampih penyakit nih, ayo pang kayak apa ulun nih. Jar Hasan Basri banyaki istighfar. Nah, istighfar pula punya di dalam kitab itu apa aja keluhan, kuncinya sebutnya istighfar. Kuncinya istighfar. Jadi rupanya istighfar itu beruntungnya adalah miftahun nikmat wa miftahul ijabah. Istighfar itu adalah anak kunci nikmat. Istighfar itu anak kunci dikabulkannya permintaan lawan Tuhan. Ini dosa kita nih pang nang maulah nang kita nang kada kabul tuh dosa. Dintu tuh nang kita orang awam itu disuruh bertawassul. Dengarkan ulan, mengapa kita ketujuh baca karena salawat itu tawassul. Bahkan wasilatun uzma tawassul. Ulun ada membaca manakib wali, nggih. Ada seorang wali, orang saleh minta. Jadi si muridnya ini hendak menyeberang sungai.
hendak menyubarang sungai kadeda jokong kadeda sampan kayak apa guru ya guru kita nyubarang kam iringi aku kenapa bacaannya guru ujar sidin sambat ngaranku sambat umpama masih saman tuh kan ya saman tuh sambat lalu dia serbejajak di banyu di hati murid ini timbul i'tirat guru nih malah jeri sirik nih kayaknya taharat ngaran saman daripada ngaran Allah timbul i'tirat di hati lalu inya menyambat ya Allah sekalinya tinggalan mencelurup tinggalan untung ditolong guru imba ditolong guru nggih ujar guru bertaubat ikam lalu menyobarang guru berbetakon guru lah mengapa ngaran pian tang lebih harap daripada ngaran Tuhan ulun sambat ya Allah tinggalan ulun sambat ngaran pian tang timbul aturnya ngaran Tuhan lebih harap pada ngaran pian ujar sidin bujur ngaran Tuhan tuh lebih harap pada ngaranku Allah itu asmaul a'zam Allah itu akrabul ma'arif ngaran tidak ada nama yang paling harap kecuali nama Allah mengapa tang jadi menyambat ngaran Allah tinggalan sedangkan menyambat ngaran pian timbul ikam tahulah ikam tuh nama nyambat ngaran Allah cuma ikam tuh banyak dosa ikam tuh banyak dosa Allah kada peduli lawan ikam sekalipun ikam mengiau ngaran sidin karena muntung ikam banyak nguyai urang muntung banyak berdusta jadi ikam tuh biar mengiau ya Rabb ya Allah ya Khalik ya Rabbal Alamin tetap kada didengari Tuhan cuma ketika ikam mengiau ngaranku ketika ikam mengiau ngaranku aku mengangkat kepada Allah ya Allah kabulakan permintaan muridku Allah mendengari doaku Allah kada mendengari doa karena ini permintaanku kun li kama urid akun laka kama turid ujar Tuhan ke Nabi Musa ya Musa wahai Musa kun li jadilah engkau li bagiku kama urid sebagaimana aku kehendaki sembahyang puasa bahaji bangun malam membaca Quran hakun paasian jawabnya akun laka kama turid niscaya jadilah aku apa kehendak ikam kabul kada doa kabul doa wali itu diintunya wali itu paasian lawan Tuhan anak tuh apa asian lawan kuitan apa kehendak anak insyaallah kabul ini anak disuruh nang manukar nang gula aja ke warung medekon sesudah meminta duit mak minta duit belanja nah mata aja kuitan cocok kada kabul orang kabulakan dulu permintaan kuitan insyaallah kabul minta oleh karena itu paling nyaman minta duit tuh ketika imbah disuruh angsulannya itu paling kabul rajin biasa mak angsulannya jagoitan angsulannya cuma tukar gula dulu lah berarti beramal dulu hanya doa itu pasti penutup Maulid Al-Habsyi penutup kita belajar ini doa mengapa harapan kabul tuh genal mudahan paham insyaallah lah nah jadi tawasul tuh itu pahamannya kita nih orang awam banyak dosa mudahan ketujuh membaca salawat lawan Nabi Muhammad ketujuh membaca salawat lawan Nabi Muhammad jadi salawat Nabi Muhammad ini karena jadi wasilah niat kita hajat kita mudahan dikabulkan Tuhan dintu juga istighfar oleh karena itu ada namanya istighfar Hasan Basri nang di sebelah Dalail Khairat istighfar Hasan Basri apa istighfar Hasan Basri itu nang langkar dibaca imbas sembahyang tahajud lah biar sembahyang tahajud baca istighfar anu wabil ashar hum yas tagfirun di waktu sahur mereka orang saleh ketujuh beristighfar minta ampun kepada Allah lawan Tuhan dasar baca cari juga siapa nang bertaubat aku terima taubat siapa nang meminta ampun aku ampuni Tuhan bicara cuma kita guringan alpa nih ada hadir mudahan ditolongi bangun malam amin ya Allah
Jadi istighfar dengan taubat adalah pakaian dosa. Kita nih orang awam, nabi kada, wali kada. Ya kalau kita pasti banyak dosa. Cuma mudahan dosa kita diampuni Allah. Amin. Pasti ada dosa, pasti ada dosa. Nabi kada, wali kada. Apalagi annas kulluhum muttarruna ila magfiratillah. Manusia seberataan kita nang awam nih lah pasti berhajat lawan keampunan Allah. Oleh karena itu kita kan disembahyangakan orang doanya Allahumma gfir lahu warhamhu. Ya Allah, mudahan kita cinta lawan Nabi Muhammad. Mudahan mutabaah lawan Nabi Muhammad. Mudahan ketujuh baca salawat lawan Nabi Muhammad. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Sambungannya wa yaghfir lakum junubakum. Mudahan dosa diampuni Allah. Nyamunya Allah tuh yuhibbukumullah, sambungannya wa yaghfir lakum junubakum. Jadi mutabaah lawan Nabi Muhammad maulah dosa diampuni, membaca salawat lawan Nabi Muhammad dosa diulah diampuni, ya kah? Jadi gawian itu maulah wasilah kepada maghfirahnya Allah. Wara dan zuhud adalah pakaian agama. Kita ini kan beragama lah. Jadi hidup ini mon kada wara, kada zuhud, agama kita bu untungnya rusak. Disayangi. Mudahan kita sifat wara tuh apik. Wara itu artinya meninggalkan nang subhat. Wara itu artinya meninggalkan nang haram. Jadi haram dengan subhat ditinggalkannya, maka disebut namanya wara. Zuhud itu artinya adalah tarkud dunia, meninggalkan dunia. Cuma dunia nang mahaur-haur beribadat. Mun ada dunia lah menolongi beribadat, jangan. Aku jadi hendak bergaul lawan manusia aja. Kadang dulu manusia yang kali digaul itu siapa gerang? Mun orang saleh jangan. Itu salah zuhudnya. Kita pian diunjuki kendaraan. Cuma kendaraan macam kita menuntut ilmu kawa beribadah, jangan ditolak kendaraan terlalu. Jadi dunia tuh ambil aja selama dunia ini menolongi beribadah. Kalau dunia mahaur-haur beribadah, maka itu jangan diambil. Ngarannya zuhud. Jadi hendak keselamatan agama dua sifat, zuhud dengan wara. Orang bahari itu masya Allah. Orang bahari itu apik banget. Nah kayak arah guru saman juga diamploki orang sih dia entah datang di pembacaan kan di mana kah diamploki orang. Napa aja sih nih barangai guru aja macam bica aja, macam bica singgah sih dia. Nah dia naik bica sih dia ke Padang sih ta. Nah dia unjuk isi dia amplok tadi dibuka oleh tukang bica banyak banget duitnya. Guru kebanyakan ujar sidin amanah tadi macam bica. Kalau ulun tuh mengurangi kan saking kaduara itu tahan bica nang beberapa kali sidin macam bica. Abah guru dintuju ajar angge beurut sidin rupanya ada tamu, rupanya si tamu ini apa aja dia guru barangai guru aja macam beurut unjuki sidin amplok sunyaan sakandel-kandelnya mahimong tukang urut. Nah gitu. Jadi ulun ini pernah belajar nang kayak guru saman, kayak abah guru sekumpul belajar wara. Jadi bahari membaca manakib si saman. Jadi bulik diampuluki orang ulun. Napa nih berangai guru aja mayu nukar sabun ya. Mayu nukar sabun. Artinya wajah sabahnya tuh kan ada banyak. Isinya jangan mayu nukar motor kan banyak. Paham nggak ulun belajar belagah nih. Berangai guru aja mayu nukar sabun ya. Om gitu terima kasih ya ulun. Singgah ke warung nukar sabun di Puboy Renso segala macam-macam. Sampai maju kuitan banyaknya sabun. Anu mae tadi kurang amploki berangai aja mayu nukar sabun. Ulun tukar akan ke sabun. Orang nakai ngatakan mau jadi amploki orang berucap orang mayu nukar sabun. Bulilah selain sabun. Arwah mama lagi bujur juga.
Ulun ini bebacaan pian ada orang berangai guru aja bensin ya. Itu kada sekali dua bensin tak. Inta ulun rajin bakal hayu udah ulo. Inta ulun bensin pol sudah. Kada papalah sedin bensin. Oh tasarah guru, tasarah. Iya dintu juru ulun. Maunya bensin kan amanahnya apa? Bensin. Jadi pundukannya sama itu caranya ulang. Anak ngeliong-liong. Nah, jadi orang bahari itu apik banget, apik pangwara tuh apik. Mudahan kita bersifat nangkai itu, amin. Dan hilim itu lambat marah. Lain hilim bahasa kita lah ya. Hilim. Ada kalau ngaran Tuhan Halim. Paham? Halim itu kan lambat marah. Lambat marah. Ittaqu azabal halim. Au kama qala Rasulullah. Ittaqu azabal halim. Takuti oleh kamu akan siksaan Allah yang bersifat halim. Anu beruntungnya sama inilah. Sariknya orang penyarikan itu beda sariknya orang kada penyarikan. Di rumah tuh di rumah umpama nang laki penyarikan. Ketika laki penyarikan bemamai lawan anak tuh kayaknya biasa-biasa aja. Makam tamkin sudah taguh. Desa rancak dia Pak, rancak disariki. Adapun mamanya tuh penyayang banget nak sabar nak lah, ikampang nak kayak juga salah jadi sariki abah, itu sini nak lah sayang nak, bebinian itu nah, dinta sakalinya kada bidasanya mama nang bemamai. Kira-kira tagentar mana nah? Ada orang penyarikan sarik lawan orang nang kada penyarikan lalu sarik. Kira-kira tagentar nang menangis nih kam napa gerak inya kada suah disariki lalu disariki lain orang itu desa rancak disariki lalu disariki senyum jadinya taguh. Allah tuh kada penyarikan. Allah menciptakan surga aja 8, neraka 7, tandana berapa? Neraka 7, surga berapa? 8. Berarti banyak apa tuh? Banyak surga. Banyak surga. Tuhan menjadikan satu hasanah dibalas 10. Ada yang 70, ada 700, ada yang titik-titik bigairi hisab. Satu kejahatan dicatat satu aja kejahatan. Baikannya Tuhan. Di dalam Fathul Jawad kada hilap kada salah kita ni nata gawi dosa. Ujar atit. Ini atit ini makmur, rakib di kanan ini amir. Ini nang berdua ini di kanan ini amirun, anu pemimpinnya ini anak buah. Jadi ujar si Atib, ini bedusta mutongnya bedusta. Kenapa dicatat? Intazir, jangan. Hadangi sita saatin 6 jam. Munya inya beristighfar, munya inya bertaubat. Yang ditulis Allah ampuni dosa inya. Berarti nang di kiri ini kedua ini mencatat minta izin bang ke kanan. Nang ke kanan ini catat kebaikan, setiap kebaikan situ sini dicatat. Mudahan umat Nabi Muhammad surga beritaan. Ujar Ibnu Mas'ud, wailun calaka. 1 mengalahkan 10 umai. 1 lawan 10 kalah 10 calaka. Kita kan umat Nabi Muhammad, 1 kebaikan dibalas 10. Munya menggawi dosa 1 sayah dibalas 1. Ibaratnya decing masih surga. Munya sawat masuk neraka berarti kebanyakan apa tuh? Kebanyakan gul iblis, gul syaitan. Kita hitung bang 15 potong 7 berapa? 15 potong 7. 15
8 tahun kita bonus pahala. 8 tahun bonus pahala, masya Allah. Untung kalau jadi umat Nabi Muhammad. Untung jadi umat Nabi Muhammad. Mudahan surga beritaan. Amin. Insya Allah surga aja beritaan. Kullu mu'min dakhalal jannah. Setiap orang beriman insya Allah masuk surga. Kita apalagi kita umat Nabi Muhammad. Hilem adalah pakaian orang alim. Orang alim nih buntungnya kada gempangan, diuji banget kesabaran. Ya Allah, malajari tika Al-Quran. Langar malajari tika Al-Quran tuh kekanakan tuh macam-macamnya kelakuannya. Ada nang pintar, tenyaman sedikit dilajari. Ada nang pembebel, beri maras. Nang pembebel tuh buuntungnya kayak orang bertiga nang pintar. Membuang waktu guru tugin kada kawa memberi isa halaman. Paling ikra tuh kan 8 baris diberi separuh aja 4 baris aja. Nang pintar tuh satu mata inya membaca. Pintar. Jadi langkar tuh dasar kita kuitan tuh dasar melajari yuk pang anak di rumah lah. Jadi ke sekolahan tuh kada malapahani gurunya. Ini gurunya tahiring-hiring kok ya. Sekalinya begayaan kan bakalahi betampar bertangisan. Kena datang kuitannya. Napa pian guru ada dijagai kah? Maji sini mah Pak kok menjagai kita. Dijagai ya. Lingas sedikit betampar ya. Mana nang gajinya sedikit. Mana melajari anak orang tahiring-hiring ngopi ya. Mamain nang ampun anak lah pulang. Jadi hidup nih mun kadeda sabar pian geser. Hilim tuh kayak Nabi Muhammad juga lah. Mudahan kita jangan penyarikan, amin. Jadi mau nyarikan kada usah kan jadi guru. Itu aja pasan ulang. Apalagi jer undangan kayak melajari nang kakanakan ibtida cenah. Nang awaliyah nang itu. Ada nang kami di sekolahan jer. Ada nang behireunya. Umay. Ini guru saurang berkisah ulun. Jadi guru anu remun ku kurang sabar, tanya mandilajari nu tagena sedikit. Nang kaya pundukan ya tagena, tanya mandilajari. Tabe akal melajari kakanakan tuh mainnya. Guliatannya kayak ulat bulu. Alih aya walid. Riakan nya. Itu kurang sabar pian darah tinggi naik taruh tense. Dan sumtun itu diam, pakaian orang jahil. Nah, kita nilah mun jahil dasar bagus badiam rana. Nabi Daud pian maulah baju dari besi. Datang Luqmanul Hakim. Korihing ya Luqmanul Hakim tuh kada dibetakon. Ana aja rana aja. Sakalinya kada lawas Nabi Daud berucap nggih nikmal libasul harbi. Sapaling bagus pakaian perang. Karena kan jihad fisabilillah nikmal libasul harbi. Berarti baju perang Artinya sama ini hidup nih coba jangan betakon dulu, sabar gitu. Sama kakanakan belajar patul muin bejuri guru aja 4 betakon apa hukum jasidin tuh halaman sebelah kan ada jawabannya. Kita nih kayaknya kada penyabar. Kita nih dasarnya wakanal insano ajula. Manusia nih kada penyabar, kita nih anak bedadas. Pian mun kada percaya lihat lampu merah. Hanyar hijau ada mantit di belakang. Seorang hanyar memindah gigi satu gitu nya. Ada ya mantit. Paham ya kalau untung lanjut. Itu kan kita manusia tadi minta manusia tuh kada sabar nih tenang, ada sabar. Jadi mun apa aja rana. Ini buntungnya asum tuh hikmaton. Badiam itu hikmah. Jawabannya timbul ya ketahuan ya timbul ya rana ya. Nah gitu. Jadi asum tuh hikmaton bahwa diam apalagi kita jahil karena si jahil ini mau nyebab pandir napa tak salah ya
salah baik badiam ya. Nah dinto itu pang jadi perhiasan orang jahil adalah jangan umum, karena maunya umum kalau kota salah sama ya HP. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, langsung dikirim saja hidup masih dia marasnya orang melihat itu tahajud sih dia langsung masuk rumah sakit langsung mati. Nah berarti selajur membunuh itu kan, membunuh perasaan asal. Nah jadi berdiam tuh dasar. Jadi ada dulu santri bilang ke guru, lalu disuruh ngisiin sumangka. Imbah disuruh ngisi sumangka, diunjuki sidin uyah. Induk dong uyah. Jadi ujar si santri ini, apa guru nih? Barang izin mengawani sumangka. Nah pak guru jadi beuyah. Makan aja semangka aja jangan banyak omong. Apa kau ambil semangkanya nah? Lalu kadewani betakon. Sekalinya esok hari belajar kitab. Sekalinya ada padilah uyah. Nah, apa padilah uyah supaya jangan sakit parut. Uyah itu saidul apa? Saidul udum. Paling bagus lauk adalah uyah. Nabi Muhammad tuh punya makan apa aja Nabi baca uyah dulu nah. Hanya makan intan. Uyah itu nang bagus itu jangan dimasak dasar nang kita nang lihai kita gunakan karinjing. Uyah tuh hilang padilah. Jadi uyah tuh kan kada gegempang aneh. Ulun melihat di dalam Sarah Ihya Al-Ittihab orang sakit kepala berendam lawan banyu es tajunakan uyah. Kada tahu juga apakah di kitab itu kan itu. Nampak atau uyah lawan banyu es dia. Randa makan insya Allah ampi sakit kepala. Napa gerak betis pulang sakit ring-ringnya. Jadi ampi kepala itu sakit. Nya betis pulang. Nya kayak sakit gigi juga. Obat sakit gigi itu yang hamporkan kepala ketaweng yer. Punya bincol nya ampi sakit gigi. Napa gerak anu pulang dari sakit. Bujur kadanya tahu jualan tak. Macam-macam itu satu lah. Ifah adalah pakaian orang miskin. Jadi orang miskin tuh nang langkar munyakawa jangan dinampakkan miskinnya. Ya kalau lakon nang kayak orang sugih. Iya kita ini terkadang meminta, kata-kata meminta tuh dua. Ada meminta tuh dengan lidah, ada meminta tuh dengan hal. Oleh karena itu orang meminta itu biasanya lawan hal-halnya. Lihat pakaian orang mengemis, ya Allah, pakaiannya gitu, pakaiannya tak. Kada mungkin berdesi-desi, cibuk di tangan. Kada mungkin ya Allah. Nah jadi pas pakaiannya tuh kayak apa? Pakaian orang miskin, baju buruk gitu Nah jadi oleh karena itu ifah tuh kayak apa gitu? Nggih sekalipun muntung kada meminta, usahakan mun kawa anggota badan pun kada meminta. Ulun maajar tabawa ulun capal lungkap, capal tuh tipis. Jadi seakan-akan lisanul hal ganti akan pang capal guru kan gitu biasanya. Kada depang ulun berucap cuma gitu. Mau nyoba ucap bepintaan ngaranya. Paham kalau bentang? Ini kada berucap ada. Cuma tabawa aja. Anu lisanul hal. Jadi orang-orang bahari itu nang kayak ashabus suffah. Ashabus suffah itu kan murid Nabi Muhammad nang be-70 tah. Nang tinggal di Serambi Masjid nang kepalanya Abu Hurairah. Nah itu halus sumpah tuh. Cuma mereka tuh potongan kada orang miskin, potongan orang berduit, potongan kanyang pada parut lapar. Cuma potongan kanyang. Ijatu sibkah hasasatun patajammal. Ingatkan kaidahnya sama itu. Idza tusibka hasasatun fatajammal. Apabila menimpa oleh kamu akan kesusahan, maka berelok-elok aja, bebungas-bungas, belangkar-langkar, kayak nang kada terjadi sesuatu napa-napa. Hawala yuk menutupi kayak itu. Madah hati ini kayaknya sangkal lawan bini, cuma senyum ya.
atau bebinian tuh nasang kalawan laki nah apakah kawa kurihing no langkar nih mudahan ditolongi akhlak kayak Nabi Muhammad apa ngarannya Jabrul nama ngarannya Jabrul Khatir itu Jabrul Khatir. Siapa tuh yang wali kutub di Jeddah siapa Habib Abdul Qadir Habib Abdul Qadir saruan sih deh sekalinya panitia nang menyaru nih sekalinya waktu mengancing akan lawang bupa guruan Habib Abdul Qadir sekalinya sidin belum lagi duduk nih belum simpun tangan sini tekapit tangan tekapit tak aja teh sawat itu nah cuma langsung senyum nah dinta alhasil berjalan mobil limpat peliokan singgah aja sidin nah pergerak dibuka sidin mumui darah pacah tangan kuku nih pacah ayo kalau kita langsung menunjuk ke muhata debekal ketulahan nyawa undani wali tau lah nah dinta tejakannya kita dintu tuh sidin kada kurihing karena munya kita nang apa yuk anukin hancur orang nang menjamu tuh lakon sia-sia model apa yuk lakon kada ada bapak ida gara-gara memecahkan tangan sidin tetap kurihing gitu han ya Allah ya Rabbi orang bahari buntung jadi model kasusahan tuh ditutupi ditambal-tambal padahal susah nah gitu tambalannya sugih gitu. Dan pemurah pakaian orang yang kaya dan lainnya mudahan jangan pemalar ulun mau ulah contoh sama ini aja duit tuh bu untungnya kayak banyu almal kalma bermula harta seperti duit cocok orang bahari imbah nang bejual apa kalau di hulu sungai itu orang bejual benih kan behuma bejual benih berapa ratus balik itu nah banyak duit beandakan ya nang anak berucap tuh abah cair ya jokitan hingus cair utang banyak abah cair hai berarti orang berduit tuh cair. Bahkan ada istilah pemerintah, entah itu bupati, entah itu camat, entah itu pembakal. Ampun maaf masyarakat lah, dana pemerintah belum cair. Siapa yuk yang mau ulah bahasa ini siapa yuk? Dari mana bahasa ini? Berarti pahamannya inna a'atainakal kausar. Inna a'atainakal kausar. Mudahan ilmu seperti air, mudahan duit seperti air. Nah pegerang. Jadi hidup ini punya banyak berduit, alirakan pangkakuitan. Hidup ini punya berduit, alirakan panglawan mintuha. Hidup ini punya berduit, amin. Hidup ini punya berduit, alirakan pangka desanak, alirakan pangka ipar, alirakan pangka anak yatim, alirakan pangka langgar. Ini belum tuntung di higana. Selajur. Ini kada ada rokwis dari patinian tidak? Dari ulun juga. Nya duit itu mun kada dikeluarkannya keluar sorangan. Keapian, kemalingan. Nya keluar sorangan. Jadi hidup ini mudahan jangan pemalar. Amin. Bahkan jer kurang bahari amalan sugih 7 turunan. Nah, hendaklah sugih 7 turunan. Amalan sugih 7 turunan. Sebuting aja amalannya jangan pemalar. Jadi sekali lagi duit tadi seperti apa? Seperti air. Yanang. Abah cair. Nah itu tuh abah cair tuh. Berarti duit itu seperti air. Air tuh munya ditahan bahaya, munya dialirakan, nya bagus. Dinta. Bahkan orang bahari orang pamalar itu disebut kikir. Setahu ulun kikir tuh melandapi gergaji. Lihat gergaji. Nang rapai itu nama kikir gergaji. Pasti gergaji kikir kada murapai. Jadi hidupnya mun mau kikir di warung tuh dududi bayar. Ya Allah
tetamu kawan, oh cairna gitu. Mudahan paham insyaallah. Amin. Kemudian yang ketiga, salat di atas tempat yang suci. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumroh berhaji. Mudahan anak cucu kita, juriat kita saleh salihah. Mudahan yang paling penting, mudahan mati husnul khatimah. Amin. Al-Fatihah.